Эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Вериялов. Сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Транспорта газ ҫине куҫарни укҫа та перекетлеме май парать, сывлӑша та сахалрах сиен кӳрет. Раҫҫей ҫемйине ҫурт-йӗр программӑна хальлӗхе 200 ҫемье хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Коми халӑхӗ чӑваш юрри-кӗввине хак панӑ. Куславккари «Эткер» ансамбль фестивальтен таврӑннӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Шупашкарта иртнӗ таможньӑн Атӑлҫи управленийӗн коллегийӗн ларӑвӗн ӗҫне хутшӑнчӗ. Унта халӑх хуҫалӑхне экономикӑри ӗҫне условисенче аталантарассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе явнӑ. Тӗнчери ҫӑмӑлах мар лару-тӑрӑва уямасӑр кӑҫал Чӑваш Енӗн макроэкономика кӑтартӑвӗсем 2013 ҫулчченхинчен те лайӑхрах. Промышленность производствин кӑтартӑвӗсем кӑҫал 101 процентпа танлашмалла. Ял хуҫалӑхӗнче те 5% хушӑнмалла. Строительствӑри ӳсӗм 103% пулмалла, палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Республика Пуҫлӑхӗ таможньӑн Чӑваш Енри постӗнче тӑрӑшакансене тата Атӑлҫи управленине наци хӑрушсӑрлӑхӗнчи тата социаллӑ пурнӑҫпа экономикӑри тӑнӑҫлӑха упрама тухӑҫлӑ ӗҫленӗшӗн тав турӗ. Чӑвашра ҫӗнӗ инвестици проекчӗсен малашлӑхӗ пысӑк. Яппунсем часах кунта автомобильсем валли кабель кӑларас шухӑшлӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарта вара хӗвел модулӗсем кӑларассине йӗркелерӗҫ. Пирӗн патӑрта кӑларакан электротехника продукци те паян ҫӑмӑллӑнах ютран кӳрсе килекеннине ылмаштарма пултарать. Таможньӑн Атӑлҫи управленийӗн ертӳҫи Сергей Рыбкин инвестици проекчӗсене пурнӑҫа кӗртмешкӗн пур енлӗн пулӑшма шантарчӗ. Канашлура кӑҫалхи ӗҫ-хӗле туллин тишкерсе пӗтӗмлетӳ турӗҫ, малашлӑх планӗсене палӑртрӗҫ. Игорь Поручиков, Сергей Рябчиков, Республика. Республикӑра 11 уйӑхра 600 000 тӑваткал метр ҫурт-йӗр тунӑ. Ытти ҫулсенче уйрӑм кил-ҫуртсем ытларах пулнӑ пулсан, кӑҫал нумай хваттерлӗ ҫуртсен калӑпӑшӗ ӳснӗ. Кун пирки паян правительство ҫуртӗнче иртнӗ канашлура каларӗҫ. Унта наци проекчӗсем мӗнле пурнӑҫа кӗнине сӳтсе яврӗҫ. Паян республикӑра 86 000 ҫын хваттер черетӗнче тӑрать. Вӗсенчен 7 000 черете кӑҫал тӑнӑ. Ҫак ҫивӗч ыйтӑва татса пама тӗрлӗ программа йышӑннӑ. Вӗсем тӑлӑхсене, нумай ачаллӑ тата ҫамрӑк ҫемьесене пулӑшма тивӗҫ. Кӑҫал республикӑра 9 000 ҫын ипотека илсе хваттерлӗ пулнӑ. Авариллӗ ҫуртсенчен 1 000 ытла ҫынна куҫарнӑ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен тепӗр 4 000 ҫынна ҫурт-йӗрпе тивӗҫтермелле. Раҫҫей ҫемйи валли ҫурт-йӗр пилотлӑ программӑпа ҫынсем черете тӑма пуҫланӑ ӗнтӗ. 200 ҫын документсем хатӗрленӗ. Ҫурт-йӗр тума тӑватӑ лаптӑк уйӑрнӑ. Проектсемпе ӗҫ вӗҫленнӗ. Ҫитес ҫул 50 000 тӑваткал метр хваттер тумалла. Программӑпа килӗшӳллӗн пӗр тӑваткал метршӑн 30 000 тенкӗ тӳлемелле пулӗ. Тӗп хулара пасар хакӗпе паян вӑл 42 000 тенкӗ. Михаил Игнатьев республикӑри риэлторсен ӗҫӗпе кӑсӑкланчӗ. Ытларах чухне вӗсем строительство организацийӗсенчен хваттерсем туянса кайран хаклӑ хакпа сутаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ пачах налук тӳлемесӗр тупӑш илнине палӑртрӗ. Вӗсен ӗҫне ҫирӗпрех тӗрӗслеме хушрӗ. Агропромышленноҫ комплексӗнче кӑҫал 32 миллиард тенкӗлӗх тавар туса кӑларнӑ. Тыр-пул иртнӗ ҫултинчен 40% ытларах туса илнӗ. Пахча ҫимӗҫ калӑпӑшӗ те ӳснӗ. Ҫӗрулми лаптӑкӗ вара пӗчӗкленнӗ. Ҫакна ял хуҫалӑх министрӗ иртнӗ ҫулсенче иккӗмӗш ҫӑкӑр хакӗ чакнипе сӑлтавлать. Какай туса илесси тата сӗт сӑвасси те чакнӑ. Ҫакӑ килти хуҫалӑхсенче выльӑх шучӗ сахалланнипе ҫыхӑннӑ. Муркаш, Красноармейски, Етӗрнепе Вӑрмарта вара хӑш-пӗр хуҫалӑхра та кӑтартусем япӑхланнӑ. Михаил Игнатьев патшалӑх панӑ кашни пуса ӗҫе кӗртмеллине каларӗ. Район ертӳҫисене ку енӗпе ҫине тӑрса ӗҫлеме хушрӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Сергей Рябчиков. Раҫҫей правительствин йышӑнӑвӗпе общество автотранспортне майпен газ ҫине куҫармалла. Ку енӗпе республикӑра мӗнле йывӑрлӑхсем пур тата вӗсене мӗнле татса памалла? Кун пирки Чӑваш Республикин транспорт тата ҫул-йӗр хуҫалӑхӗн министрӗ Владимир Филиппов журналистсене каласа пачӗ. Газпа ӗҫлени тупӑшлӑрах пулнине предприятисем ӑнланса илнӗ ӗнтӗ. Анчах ҫак юхӑм паян пысӑк хӑвӑртлӑхпа аталанать теме ҫук. Чылайӑшӗ транспорт ҫине газпа ӗҫлекен мотор лартма васкамасть-ха. Паянхи куна илсессӗн 18 автобус Чувашавтотрансра ӗҫлеҫҫӗ вӑл топливопала. Пӗр, наверное, 25 автобус пӗтӗм Чӑваш Республикипеле. Вӗсене газпала заправить тума республикӑра пӗртен-пӗр заправка пур паян Шупашкарпала Ҫӗнӗ Лапсар хушшинче. Ун мощностьне илсессӗн 500 машина суткӑра заправить тума хатӗр. Раҫҫей Правительствин йышӑнӑвӗпе 2020 ҫулччен пассажирсене турттаракан тата коммуналлӑ тытӑмра ӗҫлекен транспорта 30% таран газ ҫине куҫармалла. Анчах кунта хушнипе ҫеҫ пурнӑҫлама ҫук. Чи малтанах майсем кирлӗ. Калӑпӑр, заправкӑсем тумалла. Ҫакна валли ҫитес ҫул 45 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. 15-шӗ федераци бюджетӗнчен. Пӗтӗмпе илсессӗн Чӑваш Республикинче паянхи куна 250 машина метан ҫинче ӗҫлеҫҫӗ. Малалла вӑл вопроса пурнӑҫа кӗртме пирӗн шутпала ултӑ стационарлӑ заправка строить тумалла тата ун ҫумне модульлӗ заправкӑсем. 3, 4, 5, 10 машин таран заправить тума май пулма. Ҫавӑнпа та паянхи куна тӗллевсем пысӑккӑ, ҫав тӗллевсене пирӗн пурнӑҫламалла пурте пӗрле ӗҫлесе. Транспорта газ ҫине куҫарсан налук органӗсем те ҫӑмӑллӑхсем параҫҫӗ. Калӑпӑр, кӑҫалтан 2020 ҫулччен кашни лаша вӑйӗ пуҫне транспорт налукӗ 20% сахалрах тытӗҫ. Укҫа перекетленинчен ытла вара ку экологишӗн питӗ пӗлтерӗшлӗ. Газ ҫунтарни бензинпа танлаштарсан сывлӑша сахалрах варалать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Елена Гальперина, Сергей Рябчиков. Ҫулталӑкне 60 миллион кирпӗч Михаил Игнатьев Красноармейски районӗнчи кирпӗч заводӗнче пулса курчӗ. Предприяти ҫулталӑк каялла ҫеҫ хута кайнӑ-ха. Михаил Игнатьев иртнӗ ҫулсенче ҫурт тулашне купалакан кирпӗче ытти регионсенчен кӳрсе килнине, халӗ вара кӳршӗ республикӑсемпе облаҫсене те тивӗҫтернине каларӗ. Ҫакӑ район экономикишӗн те, республикӑри строительство тытӑмӗшӗн те пӗлтерӗшлӗ. Мӗнпур ӗҫе техника тӑвать. Специалистсенчен ытларахӑшӗ вара вӑтӑра ҫитмен ҫамрӑксем. Раштавӑн 12-мӗшӗ Раҫҫейшӗн сумлӑ уяв Конституци кунӗ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх паллӑ кун умӗн Наци библиотекинчи патшалӑх символӗсен залӗнче 14 ҫул тултарнӑ шкул ачисене Раҫҫей Федерацийӗн гражданинӑн паспорчӗсене пачӗҫ. Ҫирӗп йӑлана кӗнӗ тӑрӑх Раҫҫей Конституцийӗн кунӗ умӗн 14 ҫул тултарнӑ ҫамрӑк йыша паспорт парса чыслаҫҫӗ. Вӗренӳре тата обществӑра пысӑк ҫитӗнӳсем тума илнӗскерсене вара яланах Чӑваш наци библиотекинчи патшалӑх символӗсен залне чӗнсе илеҫҫӗ. Савӑнӑҫлӑ уяв ирттерсе ачасен пурнӑҫ ҫулӗнчи пӗрремӗш пысӑк утӑм тунине паллӑ тӑваҫҫӗ. Кунӗхинче сумлӑ чыса Шупашкарти иккӗмӗш гимназири чи хастар вӗренекенсем тивӗҫрӗҫ. Вӗсем тӗрлӗ олимпиадӑсене, фестивальсене тата спорт ӑмӑртӑвӗсене хутшӑнса малти вырӑнсене йышӑннӑ, ҫӗнтерӳ тунӑ. Паспорт париччен Раҫҫей миграци службин Чӑваш Республикинчи уйрӑмӗн пуҫлӑхӗ Виталий Черничкин ҫак документӑн сумлӑхӗ пирки каласа пачӗ. Паспортсене упрама сунчӗ, мӗншӗн тесен унта ҫын пирки пӗлтерекен чи хаклӑ информаци упранать. Тӗп хуламӑрти иккӗмӗш гимназири сакӑр ҫамрӑка черетӗн-черетӗн патшалӑх символӗсем патне чӗнсе кӗтнӗ паспортсене валеҫрӗҫ. Ҫак хаклӑ документ алӑра пулни кашни ачана хавхалантарать. Халӗ эпир хамӑра пысӑк ҫынсем пекех туятпӑр теҫҫӗ ачасем. Ҫак хаклӑ документ алӑра пулни ача ҫитӗннине кӑна мар, вӑл Раҫҫей Конституцийӗн саккунӗсене пӑхӑнса пурӑнмаллине пӗлтерет. Иккӗмӗш гимназин вӗренекенӗсем пурнӑҫ тӑршшӗпе саккунсене пӑсмасӑр тӗрӗс-тӗкел пурӑнма шантарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Николай Яковлев. Музыкӑна ачасене паян мӗнлерех вӗрентмелле? Ҫӗнӗ йышши технологисем воспитание витӗм кӳреҫҫӗ. Кун пирки паян Хусанкай ячӗллӗ культура керменӗнче калаҫрӗҫ. Кунта музыка учителӗсен конференцийӗ пулчӗ. Музыка вӗрентӗвӗпе воспитани конференцие Тутар Республикинчи тата Чӑваш Енри вӗрентекенсем, студентсемпе артистсем, ҫамрӑк музыкантсем сӳтсе яврӗҫ. Тутарстанран килнӗ музыка ӑстисем кунта кунӗпех мастер-классем ирттернӗ. Паянхи фестиваль пирӗн педагогсем валли питӗ пысӑк та паллӑ кун. Вӑл ҫӗнӗ пӗлӳсем, малтанхи пӗлӳсене ҫирӗплетмелли япала. Ҫамрӑк музыкантсене ҫӗнӗ пӗлӳсем илме май паракан фестиваль паянхи кун. Ҫӗнӗ вӗренӳ мелӗсен витӗмне вара паянах концертра хак пама май пулчӗ. Казан нури халӑх инструменчӗсен оркестрӗ Шупашкарта виҫҫӗмӗш хут. Чӑваш халӑхӗ кашнинчех ӑшшӑн кӗтсе илнине, халӑх кӗвӗсене чунтан йышӑннине палӑртаҫҫӗ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Александр Петров. Кӗмӗл саслӑ чӑваш шӑпчӑкӗсем республика тулашӗнче те несӗлӗмӗрсен авалхи юррисене шӑрантарса хамӑр культурӑна аталантараҫҫӗ. Куславкка районӗнчи Хурамалти фольклор ҫурчӗ ҫумӗнчи «Эткер» халӑх ансамблӗ тинтерех Коми Республикинчен таврӑнчӗ. Раштав уйӑхӗн 6-7-мӗшӗсенче Коми Республикинчи Сыктывкар районӗнче «Заваленка-Валенках» регионсем хушшинчи фестиваль иртнӗ. Раҫҫей культура министерстви йӗркелекен конкурса халӑх юррисене шӑрантаракан ушкӑнсем хутшӑннӑ. Комипе Мари Эл республикисенчен, Архангельск, Вологда, Киров, Свердловск облаҫӗсенчен пуҫтарӑннӑ фольклор ансамблӗсем хӑйсен пултарулӑхне туллин кӑтартма пултарнӑ. Вӗсен хушшинче пирӗн Эткер ушкӑн та. Унӑн ертӳҫи Раҫҫей Федерацийӗн культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Людмила Ефимова халӑх пултарулӑхӗн фестивалӗнче чӑвашсен хӗллехи йӑли-йӗркисене кӑтартма тӗллев лартнӑ. Эткер ансамблӗн ӑсталӑхӗ фестивальте пурне те кӑмӑла кайнӑ, ҫавӑнпа та чӑвашсем ятарлӑ приз ҫӗнсе илнӗ. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Малалла ҫӗнӗ стоматологи клиники пирки пӗлме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп, эфирта тепре тӗл пуличчен. Юмахри Алиса евӗрлӗ эпир асамлӑх тӗнчин алӑкне уҫатпӑр. Пур ҫӗрте те пирӗнтен юлмасӑр Чешир кушакӗ ҫумрах ҫӳрет. Тата йӑл-кулӑллӑ администратор Яна. Регистратурӑра тӑнӑ чух хӑвна пӗр юмахран тепӗрне куҫнӑн туятӑн. Илемлӗ чӑрӑш айӗнче Ҫӗнӗ ҫул парнисем тата, паллах, пылак сюрпризсем. Пӗрре шутласан вӗсем стоматологипе пачах та ҫыхӑнман пек туйӑнать. Ҫапах та юмахра темӗн те пулма пултарать. Тавралӑха асамлӑх тӗнчин илемӗпе капӑрлатнипе пӗрлех стоматологсем клиникӑн тӗп тивӗҫӗ пирки те манмаҫҫӗ паллах. Смайленд ҫемье стоматологийӗн центрӗн тӗп врачӗ Августина Корсакова каласа панӑ тӑрӑх, шӑл сиплевӗн технологийӗсем пӗрех май ҫӗнелсе пыраҫҫӗ. Кунта ҫӗнӗлӗхсене тӑтӑшах сӑнаса тӑраҫҫӗ, вӗсемпе тӳрех кулленхи ӗҫре усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Врачсен квалификацине те пӗрех май ӳстереҫҫӗ. Ӗҫ пахалӑхне вара илемлӗ йӑл-кулӑпа тата пациентсен тав сӑмахӗпе хакламашкӑн пулать. Хӑрушӑ марри, ыраттарманни тата шӑла лайӑх сиплеме май пурри акӑ мӗне тӗпе хурса ӗҫлет Smile Land ҫемье стоматологийӗн центрӗ. Ҫап-ҫут та хӑтлӑ кабинетсемсӗр пуҫне кунта операционнӑй те пур тата. Пире хӑрах куҫпа та пулсан янах шӑмми ҫинче операци мӗнлерех тунине курма май килчӗ. Ӑна питӗ тӗплӗн хатӗрленеҫҫӗ. Пӗтӗм инструмента халатсемпе кипкесене пациент умӗнче уҫаҫҫӗ. Усӑ курнӑ хыҫҫӑн вара вӗсене ҫӳп-ҫап карҫинккине пӑрахаҫҫӗ. Клиникӑра пациентсем валли кӑна мар, врачсем валли те питӗ хӑтлӑ условисем йӗркеленӗ. Ҫемьери, килти евӗрлӗ хӑтлӑха тытса тӑмашкӑн кунта килекенсем валли бонус тытӑмне пурнӑҫа кӗртни темӗн пек пулӑшать. Smile Land ҫемье стоматологийӗн центрӗн пациентки Лариса Роженцова палӑртнӑ тӑрӑх, шӑпах кунта шӑл сиплеме вӑл врачсем питӗ пахалӑхлӑ ӗҫленӗрен шутланӑ. Чи ҫӗнӗ технологисем, Европа шайӗнчи паха материалсем, оборудовани, материалсем те суйласа илме пулать. Ҫавӑнпа та юлташсемпе паллакансене эпӗ шӑлсене яланах Смайл Лентра кӑна сиплеме сӗнетӗп, тет пациентка. Шупашкарти пылчӑкпа сиплекен центрти ҫӗнӗ ҫемье стоматологийӗн клиникине пырса шӑлсене юсаттарнӑ хыҫҫӑн кунтан пурте йӑл кулса кӑмӑллӑн тухса каясси пирки вара пӗр иккӗленӳ те ҫук. Сипленме мӗн хака кайса ларасси пирки пӗлме тата ҫырӑнма клиника сайтӗнче май пур. Игорь Поручиков, Евгений Анисимов, Республика.